Ma yili lmektub qqaren-ak d leḥram, ma txedmeḍ lweɛd-agi d leḥram, tugad akkagi, ma d bina Ccix Ḥemmic yerna ad iǧaweb. Ncallah. Akkagi ma, akkagi ad ak-d-iniɣ, akken qqaren afud igerrzen, Ccix Ḥemmic. Yerḥem waldik, barakallahu fik. Tanemmirt, ruḥ di lehna. Siwel nniḍen, alo. Ɛeslama a weltma, ṛṛadyu-nni di leɛnaya-m, sens-itt, neɣ sexsi-tt, sneqs-as ɛad-ik mliḥ mliḥ. Yerbeḥ. Ma s-yerbeḥ Rebbi. Asteqsi-inem a weltma, ɛeslama-inem. Alo? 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 Alo, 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 di Tizi Uzzu. Anɛam a gma, ɛeslama-inek. Ɛeslama-inek, d ṛṛadyu Tizi Uzzu, sneqs-as neɣ sens-itt. Alo? Anɛam a gma, alo? Ak-d-nsel. Alo? Alo. Sslam ɛlikum. Ɛeslama a weltma, ma tceɛleḍ ṛṛadyu, leɛnaya-m sneqs-as mliḥ mliḥ. Ɛeslama-inem. Ayɣer ara? Bɣiɣ ad seqsiɣ Ccix Ḥmid. Naɛam. Bon, nekkini ṣafi lliɣ helkeɣ, sɛiɣ lkist, mbeɛd rwiɣ fell-as. Mbeɛd abrid-agi yefka-yi-d ṭṭbib ddwa, mbeɛd ṣafi 5 yyam di tarda-inu ad sweɣ. Mbeɛd mi swiɣ, après ccɣel mi d ccher, bien sûr ḥebseɣ, mi d-usan les règles, qqimen 6 yyam. Umbeɛd, ṣafi tɣima 6 yyam, umbeɛd mi kfan 6 yyam-nni, mazal toujours akkenni, ccɣel ar ass-agi mazal. Ṣafi rniɣ akkagi d waḥed ssmana ɣef 6 yyam-nni, aql-i ẓẓulleɣ ara acḥal ayagi, tura bɣiɣ ad ẓreɣ d acu ay d-yini. Tanemmirt a weltma, qqim-d ad tesleḍ s ttawil n ṛṛadyu. Alo? Alo? Alo, axir fell-awen. Ɛeslama-inek. Aql-ik la radio n Tizi Uzzu? Naɛam. Zemreɣ ad seqsiɣ yiwen useqsi, ma ulac aɣilif? Ulac aɣilif. Ṣaḥit. Waḥed 2 mois-agi-ni, sliɣ i Ccix Buyezid, Rebbi s lxir, yenna-d yiwen lḥadit dinna ɣur-wen i la radio. Lḥadit-agi yeqqar-d, meḥsub lmeɛna-ines, من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. Hakka lḥadit, u yenna-d ṣaḥiḥ, Allah yaɛlam, ɛla ḥsab acu ssneɣ, akka tamusni tamecṭuḥt i sɛiɣ, lḥadit-agi mektub ɛla Rasulillah, u nsell ass-a ma Ccix Buyezid yeqqar-d di lǧameɛ, di ddurus, من كذب عني متعمدا, di riwaya nniḍen, من كذب عني weḥd-s, فليتبوأ مقعده من النار. Ṣafi lḥadit-agi ilaq ad iɛawed lmuraǧaɛa-ines, wallahu yaɛlam, yeɛni mektub ɛla Rasulillah, u tesɛa ladilla, u ibarek Rebbi, u bqa ɛla xir. Tanemmirt a gma, ruḥ di lehna. Asteqsi nniḍen? Alo? Naɛam. Axir, la radio Tizi Uzzu? Naɛam a weltma. Igzem usiwel, siwel nniḍen, alo? Alo? Ɛeslama a weltma. Ɛeslama, radio Tizi Uzzu? Naɛam a weltma. Zemreɣ ad hedreɣ akked Ccix? Aql-ikem srid, ad m-d-nsel. Axir a Ccix. Lxir. Acu, bɣiɣ ad k-seqsiɣ, yella yiwen n ccix nettruḥ ɣur-s rruqya. Yeqqar-aɣ, ccɣel meqbel ad ikumansi yeqqar Lqur'an, yeqqar qemcet allen-nwen, yesrusu afus-is ɣef uqerruy, yeqqar-aɣ-d Lqur'an, ad twalim lḥaǧa-nni. Est-ce que tegzit leḥwayeǧ-agi di rruqya neɣ ala? Aseqsi wis sin a Ccix, ma tgalleḍ ɣef nnesxa. Ad tgalleḍ ɣef nnesxa f lḥaǧa. Di laṣel, lḥaǧa-nni a Ccix ad tafeḍ ccɣel ur d-tfel ara deg ccreɛ n Ṛebbi. Est-ce que d ddnub fell-as neɣ ala? Est-ce que d ddnub? Tura nekkini a Ccix gulleɣ ɣef nnesxa, ɣef lḥaǧa, ur ẓriɣ ara laṣel-nnes amek. Di taggara ufiɣ-tt-id d lḥaǧa, yeɛni yemneɛ Ṛebbi fell-as. Yemneɛ Ṛebbi fell-as, umbeɛd di taggara ccɣel teqqim tedda, teqqar-d gulleɣ ɣef nnesxa, amek ilaq ad kemmleɣ akken, neɣ mi d lḥaǧa n diri, lemgilat-nni annulé. D aya a Ccix, d aya a Ccix. Ruḥ di lehna. Siwel nniḍen, alo? Alo. Alo. Ɛeslama a weltma, ṛṛadyu-nni di leɛnaya-nwen. Alo, lxir fell-awen. Ɛeslama-inem, ssens kan ṛṛadyu-nni di leɛnaya-m. Alo, lxir fell-awen. Lxir. Ɛeslama. Bɣiɣ ad kem-id-sseqsiɣ. Naɛam. Bɣiɣ ad sseqsiɣ acu lḥukm, xaṭer argaz-iw yettess. Lḥukm? Tissit. Yettess aṭas, ṣafi nekk ttẓallaɣ et tout, qqareɣ Leqran, ttuẓumeɣ chaque letnayen, lexmis. Acu lḥukm, est-ce que normal, axaṭer chaque fois d-ikcem deg yiḍ yeswa, ma azekka ma d-tekkreḍ, azekka ad tcucfeḍ, neɣ normal, ccɣel xas netta yella yeswa et tout, telliḍ akked-s. Ih, bɣiɣ ad ẓreɣ est-ce que acu ilaq ad txedmeḍ. Yerbeḥ a weltma, qqim-d ad tesleḍ s ttawil n ṛṛadyu. Ṣaḥit a weltma, ad aneɣ-d, incallah. Ruḥ di lehna, asiwel nniḍen, alo. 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 Asiwel nniḍen, alo. Alo. Ɛeslama a weltma. Lxir fell-awen a weltma. Ɛeslama-inem. Ad m-fkeɣ asteqsi. Naɛam. Yemma tufa taxriḍt. Tufa taxriḍt, tesɛa idrimen. Naɛam. Imir-nni tewwi-tt-id, teǧǧa-tt-id kra n wussan. Après, turǧa ad d-iruḥ win ad d-yesseqsin fell-as, ulac. Après, tesserf-iten ɣef weltma, taɣ-as-d les affaires n lakul. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix, ma d yella d ayen n diri neɣ ala? Acḥal i yellan di texriḍt? Acḥal i tuɣ? Aṭas neɣ cwiya? 300 alef a ccix. Maɛlic. A ccix, ihi, ini-yi-d ma yelha neɣ ala. Incallah, ṣaḥ, ulac aɣilif. Tanemmirt a weltma, ruḥ di lehna. Asiwel nniḍen. Naɛam a gma. Alo. Lxir fell-awen. Lxir. Ɛeslama. Ccix. D ccix. Ṛṛadyu Tizi Uzzu. Ṛṛadyu. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix-nni. Aql-ak srid a gma. Nekkini d aderɣal. Mbeɛd ẓẓulen axxam, xas tmeṭṭut, xas tḥewwes s ddreɛ, ur ttḥewwiḍ ara, mbeɛd ḥewwen imawlan-iw, ǧǧan-iyi Tizi Uzzu, nnan-d ma ur tettḥewwiḍ ara, ur ttḥewwiḍ. Tameṭṭut-iw. Mbeɛd s ddreɛ. Ur ttḥewwiḍ ara, mbeɛd ḥewwen-iyi imawlan-iw, nnan-d ma ur tettḥewwiḍ ara, ma tuɣaleḍ ɣer uxxam-nni. Mbeɛd ur ttḥewwiḍ ara, aql-i ḥewwen-iyi imawlan-iw, tura acu ad d-tinim tura, tagi, nekk d aderɣal ur ferrẓeɣ ara. Qqim-d a gma ad tesleḍ s ttawil, qqim-d ad tesleḍ s ttawil n ṛṛadyu. Alo. Alo, asiwel nniḍen. Ɛeslama a gma. Alo, ɛeslama-nwen. Ɛeslama-inek. Ṛṛadyu Tizi Uzzu. Naɛam a gma, ad k-d-nsel. Ad teǧǧeɣ ccix-agi. Ɣef temsalt n ttaṣawuf. Lṭaraf la deg ddin Lislam neɣ ala? Naɛam a gma. Ma sɛiɣ aseqsi nniḍen, tura nekkni tudrin n Leqbayel, ttran akkagina leḥruk ama d lǧanaza ama d lferḥ, ttdekkiren. Ttdekkiren yexwan, ttdekkiren yexwan u jedben. Jedben. Ya tura yella deg ddin neɣ ulac-it? Adekker-agi di lmunasabat neɣ di lmeyyet neɣ d Swa di lḥerk neɣ di lmeyyet i d-yenna. La plupart du temps, lǧanazat. I d-kkaren, tiswiɛin jedben, ur ẓriɣ ara ma d leḥlal neɣ ala. Tanemmirt a gma, qqim-d ad tesleḍ s ttawil n ṛṛadyu. Alo? Alo. Naɛam. Alo? Alo. Naɛam a weltma, ad d-nsel. Bɣiɣ ad tefkem ccix-nni, numéro n Ccix Ḥemmi. Siwel-d a weltma ɣer taggara n tedwilt, ma d agla d uṭṭun i teḥwaǧem. Asiwel nniḍen. Alo. Anɛam a weltma. Ṣbaḥ lxir, madame. Nniɣ-am, yella yiwen n ccix n ṛṛuqya, nettruḥu ɣur-s. Mbeɛd nekk d wergaz-iw i yettruḥun, umbeɛd mani yeqqar ilaq ad truḥem sebɛa iberdan. Umbeɛd ruḥeɣ berdayen, chaque fois ma nruḥ itett-iyi, ccɣel, netta ccix-agi d aderɣal. Ad yeqqim ur yeṭṭar, umbeɛd ad k-d-itebbi deg umeẓẓuɣ ḥaca, ad k-d-itebbi deg iḍudan-iw i 10, ad d-itɛeddi akk akka fell-asen iḍudan-iw, kulli d-yettekkay dagi. Umbeɛd yettekkay deg umeẓẓuɣen-iw, ad iɛeddi akk imeẓẓuɣen-iw, ad ten-d-yettekkay. Umbeɛd, est-ce que ad uɣaleɣ ɣer ccix-agi neɣ xaṭi? Ay d-iqqar sebɛa iberdan, ad k-d-yefk aman, ad k-d-yessers ḥaca ma d-rfan ad tɛerraḍ ɣur-s. Ma k-yettekkay deg ifassen-ik, deg ccɛer-ik, deg imeẓẓuɣen-ik, tura i d-awes kan ad nuɣal ɣer ccix-agi neɣ ur nettuɣal ara. Tanemmirt a weltma. Ṣaḥ. Asiwel-agi kan, sin ɣer-s nruḥ ɣer tririt. Alo? Alo? Anɛam a weltma, ad d-nsel. Ṣbaḥ lxir. Ɛeslama-inem. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Anɛam. Bɣiɣ ad d-iniɣ, teḍra-yi-d yiwet temsalt ussan-agi kan, ur ẓriɣ ara, ufiɣ deg uxxam-iw ulac wi d-ikeččmen akkagi s axxam. Ufiɣ nudaɣ akkagi, ufiɣ sebɛa tqendyar. Des robes kabyles. Allô? Ur xaḍent ara, d tijdidin kan akkenni. Umbeɛd rniɣ ciṭṭuḥ daɣenni. Ahan daɣen découvriɣ-d yumayen-agi kan, ruḥen-iyi 6 imelyan. 3 imelyan? 6, ih. 6? Ih, 6. S axxam ulac wi d-ikeččmen, ulac wi yellan. Tura bɣiɣ ad ẓreɣ est-ce que yella wacu yellan deg uxxam-agi. Axaṭer, am d-iniɣ, ḥaǧa n Leqran akkagi, d nekkini kan i yettẓallan, yettẓalla baba akked yemma. Meɛna ttẓallan kan akka, safi ccɣel ur qqaren ara, mačči d imɣaren, mačči d wigad yeɣran akkagi. Mi nekkini qqareɣ, ma ur ẓriɣ ara ma d annect-nni, neɣ yella wacu yellan, neɣ ur ẓriɣ acu ɣur-i yiwet ccix. Ṣaḥit. Tfehmeḍ-iyi? Tanemmirt a weltma, qqim-d ad tesleḍ i Ccix Ḥemmic. Ṣaḥit. Ruḥ di lehna. Asteqsi amezwaru a Ccix, di tazwara qbel kulci, ɣef leɛwayed n Leqbayel, ma yili xeddmen lweɛda, qqaren d leḥram, neɣ d acu ara tiniḍ tamuɣli-k? بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Tamezwarut, ad ibarek Rebbi deg umaṭṭaf-agi, d widen ibedden deg-s, d widen ibedden ɣer-s, d widen i t-yettabaɛen, d widen i s-yefkan azal. Timsal-agi n lɛadat, ccreɛ-nneɣ iqbel-itent, i ma yella ur tɛureḍ ara mabda min mabadi ccreɛ. Lɛadat akken ma llant. Xaṣṣaten ma yella d lɛadat yelhan, i ibanen nsant lweqɛ n wayen yelhan di lmujtamaɛ. Tura, am ṣṣadaqa ɛla lmeyyet, yemmut bnadem, seg wasmi ay yemmet, Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-k: انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية، علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له. D acu d ṣṣadaqa ljariya? Ma yella yeǧǧa-d ayen ay xeddmen fell-as mbeɛd lmut-is. Lwalad ṣṣaliḥ, ma yella yeǧǧa-d wigad i s-yettxemmimen mbeɛd lmut-is. D acu i izemren ad t-yaweḍ? Ad t-awḍent ṣṣadaqat, ad t-awḍent ddeɛwa lxir, ad t-taweḍ tẓallit n nnawafil, ad sen-tenwiḍ ṣṣiyam, lḥeǧǧ, lɛumra, lxir, ad thedreḍ ayen yelhan, ad tɛawneḍ ameɣbun, ad tṣeddqeḍ, ad tenwiḍ fell-as, ad tṣeddqeḍ, ad t-yaweḍ am wakken d kečč i s-t-yefkan, am wakken di lḥayat-is, am wakken d netta i t-ixedmen. Ma ɛada taẓallit n lferḍ, ṣṣubḥ, ḍḍuhr, lɛaṣer, lmeɣreb, lɛica, tigi ur tettawḍent ara, tigi ur tezmireḍ ad sent-txedmeḍ. Ccreɛ tigi axaṭer n linsan weḥd-s, ma yexdem-itt, ixdem-itt, ma tt-yexdem ara, ur tt-yexdim ara. Idan ṣṣadaqat ɣef lmeyyet, nekni nuṣi faqaṭ, ur sxeddem ara lmunasaba. Ur xeddem ara ad d-tiniḍ ilaq di 3 jours, neɣ ilaq di 7 jours, neɣ di 40 jours, tigi di ccreɛ-nneɣ ula ḥedd-itent, wamma d ayen nniḍen, xdem ayen imi tzemreḍ, efk-as i lmeyyet, Rebbi ad s-t-yessiweḍ am wakken netta i t-ixedmen. Ulac ḥetta d muckil. Wagi d asteqsi amezwaru, asteqsi wis sin d yiwet n tlemẓit i d-isawlen, tenna-k sɛiɣ les kystes, u nerna anda nessawel, tenna-k yefka-yi-d ṭṭbib ddwa, degmi tt-tečča d tusawent, tuɣal-as-d tardast, meɛna ar tura ur tekkis ara, ur teẓẓul ara, d acu ara texdem? Nekni ɣur-neɣ tura, ḥasb lmadhab lmaliki, i s-nfettu nekni, lɛada ɛumumen tesɛa lweqt, tesɛa mudda. Tulawin akk ẓrant acḥal i tettɣimi. Ma teqqim la période-nni tettɣimi, ama 6 ayyam, ama 7 ayyam, ama 8 ayyam, allant jusqu'à 11 jours. L'imam Malik yenna-k jusqu'à 11 jours, ḥseb-itt d lɛada. Si 11 n yum d asawen, ليست عادة، لا، ليست حيض وإنما استحاضة. Beɛd 11 n yum d asawen, ad tessired, ad teẓẓal, ad texdem ttawil i si ur tettames ara, nettat ad teẓẓal, Sidi Rebbi tt-izzazdin. Wagi d asteqsi wis sin. Asteqsi wis tlata, d yiwen i d-issawlen ɣef yiwen n lḥadit i d-ifka Ccix Bouizri, d acu d tamuɣli-k, a Ccix? Tura nekni lḥadit: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. Ḥadit nessen-it, روته أمة عن أمة، mačči kan tura, حتى وإن ورد في متنه أو سنده أو في روايته ɣur بعض المحدثين illa kra n ṣṣwaleḥ, walakin wagi, من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Ça veut dire الأحاديث صحيحة وصريحة وآيات قرآنية تؤكد هذا. Nekni, علماء الحديث feṣṣlen الأحاديث، حتى وإن ورد ضعف في الحديث، ma yella llan الأحاديث الصحيحة i t-iɛekkden, i t-ikonsolidin, i d-ibedden f yidis-is, ومعاني الآية tbedden f yidis-is, nnan-ak lḥadit-agi, حتى وإن كان ضعيفا يحسن لغيره. Idan nekni, ma yella d tamsalt n Ccix Bouizri, je préfère ad yesteqsi bnadem Ccix Bouizri. Wa in kan lḥadit-agi nessen-it, mačči. Tanemmirt a ccix. Aseqsi wis rebɛa, d yiwen neɣ d yiwet ahat i k-id-isawlen, imi ttruḥun ɣer rruqya. Amek i sen-ixeddem ccix-nni yal tikkelt iqmec-asen allen-nsen, ma d agella annect-agi merra yettiki di rruqya neɣ ala? Wallahi, lmuckil n rruqya, muckil ɛawiṣ. Premièrement, il n'est pas pris en charge officiellement. Lukan di d lebɣi, ad ɣ-d-ihdu Rebbi. Bac ula d ddula-nneɣ ad teṭṭef le volet-agi en charge bac ur ttmesxiren ara s lɛibad. Bac ad tformi lɛibad, llant tmura i ixedmen des formations, xedmen des études universitaires f annect-agi, xedmen des analyses, xedmen aṭas n leḥwayeǧ, sɛan lmuxteṣṣin. Llant l'uṭur issi bnadem ur yeqqar ad yeffeɣ seg wayen ur nlaq ara. Lukan di d lebɣi, et comme ɣur-neɣ ur sɛiḍ wi t-iṭṭfen en charge, men habba wa dab ixeddem, alors nettwali lɛajaib d rruqya. Nekkini, timsal-agi ur sɛiḍ i zemreɣ ad d-iniɣ deg-sent, axaṭer ur xeddmeɣ rruqya, ur la ttruḥuɣ ɣur-s, xeddmeɣ ma yella ḥwaǧeɣ iman-iw ad ɣreɣ Lqur'an iman-iw, ma d ayen nniḍen, walakin mačči meɛnah ulac wigad i yellan sincères f rruqya. Ad inadi bnadem yeckeṛ ssuq-nni yerbeḥ fih, ad tnadiḍ win ifigger s wul-ik, teẓriḍ ur issexlaḍ ara, ruḥ ɣur-s, ma yefka-d Rebbi ddwa, Allah ibarek, ma ulac ya Rebbi hada ǧehdi. Walakin toujours, nekkini, je conseille bnadem ad yesɛu un avis médical qbel ad ifekker f rruqya. Aṭas n lɛibad i yettruḥun ɣer rruqya, yili lmuckil-nsen médical, ad iruḥ un simple médecin, s-d-yefk ddwa ad ireyyeḥ. Tamuɣli-k a Ccix Ḥmic. Asteqsi nniḍen, d yiwet i d-isawlen daɣenni, tenna-k, mi ara teggalleḍ di nnesxa ɣef lḥaǧa, tafeḍ lḥaǧa-nni d lḥaǧa fi d-iwelleh, yugi-tt Rebbi. Netta lemgallat kif kif, ma di nnesxa neɣ mačči di nnesxa d lemgallat. Parce que s Rebbi i teggalleḍ. Tura nekkni ur nettgalla ara s nnesxa, ur nettgalla ara s wayen nniḍen, walakin lemgallat d lemgallat. Ma yella yiwen yesɣub di lemgallat-nni-ines, ur sɛiḍ i yellan fell-as, axaṭer ayen i fi yeggul yettwaxdem, ma d win ay iḥennten, yesɛa ad yečč 10 lmasakin, ad yezwir 10 lmasakin, ad yefk lqidar 100000 ad tent-yefk. Ma yella ulac, ad yečč, ulac wigad i ma yefk, ad yuẓam 3 ayyam. Ma yella yeḥnet. Wigi d yimin n lḥanet. Asteqsi wis xemsa, d yiwet i d-isawlen ɣef tissit, tenna-k, argaz-iw itess, nettat d tadeyyanit, tamuɣli n ddin deg wannect-agi. Nekkni, wallahi, tamsalt-agi bac yiwen ad iruḥ ad yerreẓ rrabiṭa zzewǧiya, xaṣṣatan ma yella llan tella dderya gar-asen, ar iwar bac ad t-id-itleffeḍ bnadem. Tura tameṭṭut-agi ma yella tezmer ad tsupporti, ad ternu ddeɛwa lxir, أجرها على الله, bac ad teṭṭef la famille. Ma yella ur tezmir ara ad tsupporti, elle n'a qu'à voir le juge, le juge ad as-yebru, ma ur tezmir ara. Walakin nekkni nenṣaḥuha ad teṣber i wudem n Rebbi, wa tdaw, balak argaz-agi ad t-id-ihdu Rebbi, قد يصلح الله لها زوجها بسبب صبرها. Izmer ad s-iṣeggem Rebbi, u llant di ttarix wala di lḥaḍir, aṭas n tulawin i iṣebren, Sidi Rebbi yerra-yasent irgazen-nsent d ddhubat. Mɛa dduɛa. Asteqsi wis setta, d yiwet i d-isawlen ɣef yemma-s, tenna-k tufa taxriṭ umayna deg-s 300000 d idrimen, turǧa ad d-testeqsi bab-is, ulac, taggara tṣerref-iten ɣef yelli-s, d acu d tamuɣli n ddin? F ayagi i tt-id-steqsaɣ acḥal i tufa, axaṭer ccṛeɛ-nneɣ iferreq gar win ara yafen aṭas akked win ara yafen cwiṭ. Ayen ara yafen quta yawm, win ara yafen lqut n yiwwas, lqut n ssmana, lqut axi n ccher. Ccṛeɛ yenna-yak la ḥaraǧ, ma yella iban-d bab-is sur place, yerra-yas, muc ad ten-iddem, ad ten-iṣerref. Walakin ma yella yufa une somme meqqret, une fortune, winna yella fell-as ccṛeɛ, il n'a pas le droit ad tt-ituci alamma iɛedda useggas fell-as, yerna ilaq ad ibeggen, ur d-ittbeggin ara d acu i yufa. Ad yessufeɣ lexbar ma yella umi truḥ ṣṣalḥa ad d-yesteqsi, umbeɛd win akken ad d-yesteqsin ad s-d-yefk lmuwaṣafat. Ma yella lmuwaṣafat-nni bdat tiden bac ad ityeqqen belli ines, ad sent-yerr. Ma ulac ur sent-ittarra ara. Ma yella iɛedda useggas, ma ihuz d imelyaren i yufa, ad ten-iddem. Wagi d gma-tneɣ i d-isawlen, yenna-k nekki d aderɣal, ur yessikid ara, gullen deg-s imawlan-is ad s-ibru tmeṭṭut-is, netta yugi, taggara tameṭṭut-is, dɣa ffɣen-d, ssufɣen-ten-id imawlan-is di sin, d acu ara s-tiniḍ? Wallahi muckil, ad aɣ-yesser Rebbi si lḥalat am tigi, wa in kan nekkni d acu ara s-d-nini? Ad d-nini min naḥya ccerɛiyya, imawlan ur sɛin ara lḥeqq ad brun i tmeṭṭut n mmi-tsen. Mahma yakun. Sɛan lḥeqq ad neṣḥen imawlan, ad asen-nini ḥadret mmi-twen, anfet-as i mmi-twen, ma yella tameṭṭut-agi terfed-it, ur tesɛi ara lmuckil yid-s, ma yella yid-wen kan i tesɛa lmuckil, anfet-as i mmi-twen ad iɛic, xaṭer yufa tameṭṭut t-irefden. Ma ur yufi ara tameṭṭut t-irefden, u daɣen-nni bac ad truḥeḍ tḍeggreḍ ɣer berra aderɣal, icebba i Rebbi d lḥaǧa meqqren. D yiwen i d-issawlen, inek ɣef tṣufit dɣa ma deg la tella di tinneslemt neɣ ala? Naɛam, taṣewwuf yella, taṣewwuf ṣṣaḥaba yella, taṣewwuf ttabiɛin yella, taṣewwuf, yiwen ad izizdeg iman-is au maximum possible, netta d win t-id-ixelqen, ad ittagad lwaraɛ, ad ittagad leḥram, ad ittagad aṭas n leḥwayeǧ, walakin nekni taṣewwuf yakk d taṣewwuf mxallaf. Ma d taṣewwuf n Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam d ṣṣaḥaba, Allah ibarek, ma yella d taṣewwuf n lmujun, n ccḍeḥ, d tidderwect, d ɛilm lɣayb, winna ula ḥedd di ccṛeɛ, ulac di lislam. Asteqsi-ines wis sin ɣef udekker di tudrin, ama di tmeɣra neɣ di lǧanaza, inek tikwal ssawaḍen ula d ajdab jedben, ma deg la yeǧǧuz wannect-a neɣ ala? Nekni di ccṛeɛ, ddikr neɣ lqira'a di lǧanazat, ula ḥedd-it, ulac-it, la di lɛehd n Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, wala fi ɛehd ttabiɛin. Walakin baɛḍ lɛulama, xaṣṣatan ɛulama lmeɣrib, ɣur-neɣ, asmi walan lǧanazat la teffɣent si liṭar-nsent, uɣalent lɛibad ur la s-ttaken ara lqima i lǧanaza. Ur d-qqareḍ ara d lmeyyet i yellan din. Ferrun-t am tura, tura lɛibad di lǧanazat xeddmen lcommerce, xeddmen les affaires, xeddmen am akken mačči d lǧanaza. Alors, alamma yewweḍ ula d bab n wexxam lǧerḥ n lmeyyet, ad as-rnun win i lǧerḥ n teḍsa d uqeṣṣer, am akken mačči ɣer lǧanaza i d-ruḥen. Wagi ur iǧuz ara di ccṛeɛ, ur ilaq ara di ccṛeɛ. Ilaq ma nruḥ ɣer lǧanaza ad d-nbeggen leḥzen, ad d-nbeggen belli un jour ad nili d nekni i f i d-zzin yemdanen, un jour ad nili d nekni i f i d-nnejman bac netta ad aɣ-awin ad aɣ-meṭlen. Mbeɛd annect-agi irkelli, lfuqaha ass-nni nnan-ak bac ad neṭṭef lɣaci, bac ur ttdézorientin ara ɣef lfun n lǧanaza, ad sen-d-nexdem lḥaǧa, ad sen-d-nexdem ddikr, ad sen-nexdem, et des fois ddikr-nni llan kra imeslayen ssilqiqen ulawen. Ssilqiqen sérieusement, llan lɛibad yettrun, ma yella yeqqim di liṭar-nni-ines. Asma yeffeɣ si liṭar-nni-ines, ad yuɣal ɣer lejdab, ad yuɣal ɣer lmihrajan-nni i iteffɣen ula si lɛada, ṭabiɛat n linsan, winna, ad d-nini ur ilaq ara di ccṛeɛ, wallahu aɛlam. Asteqsi nniḍen d yiwet i d-issawlen ɣef ccix n ṛṛuqya daɣen-nni, kul yiwen amek i tt-ixeddem. Wagi yal tikkelt mi ara ruḥen, ad sen-ittekka ama ɣef ifassen, ama ɣef imeẓẓuɣen, ama ɣef leḥwayeǧ nniḍen. D acu ara s-tiniḍ? Wallahi, d acu d-nniɣ, zzureɣ-d deg umeslay-nni amezwaru belli nekni ɣur-neɣ lproblème n ṛṛuqya-agi n'est pas pris en charge bac netta ad d-nbeggen, ad nesɛu fell-as les références, ad nesɛu les repères, bac ad nẓer d acu i ilaqen, d acu ur nlaq ara, acu i yelhan, acu ur nelha ara. C'est pour ça, llan kra i itebbin deg waccaren, qqaren-ak leǧnun teffren gar yiccer d uksum, anga yettili lewsex. Llan ugad, tigi ijtihadat n lɛibad, ur nesɛi ara fell-asent nnuṣuṣ, ḥetta wa in kant nuṣuṣ ad ilint mu'awwala di ccṛeɛ. Nekkini toujours hiya naṣa'iḥ fima ixuṣṣ ṛṛuqya, toujours ilaq ad nadiɣ ad ruḥeɣ win i ɣer iger s wul-iw, win i ɣer ur ttwaliɣ ara les dépassements di ccṛeɛ. Tura ma yella tufam ɣer-s, twalam tersem, yers wul-nwen fell-as, uɣalet ɣur-s, axaṭer ṛṛuqya ttilint lathar, ilaq-asent lweqt bac ad ttwakksent. Ma twalam belli yeffeɣ i la logique, yeffeɣ i ccṛeɛ, il vaut mieux ur ttuɣalet ara. Kenwi i yeẓran ɛla kulli ḥal. Asteqsi aneggaru qbel i zwal yisallen, d yiwet i d-issawlen, tenna-k yal tikkelt deg uxxam-iw tettaf tettruḥu d-tas ama d tiqendyar ama d idrimen, yerna d idrimen meqqren, ccix, d acu ara s-tiniḍ? Wallahi ma nezmer acu ad nini dagi, li'annaha masail ɣaybiya, masail ma tuxalifu lmanṭiq. Tura yiwen, tura nekkini, ma akken qqaren fi mabadi lɛilm, إذا لم تدرك شيئا أو تعلم شيئا فلا يعني أنه غير موجود. Ma yella ur tessineḍ ara lḥaǧa, إذا جهلت شيئا لا يعني أنه غير موجود، ولكن ما دمت أجهله صافي zemreɣ ad d-iniɣ fell-as. Ce qui est, lumuṛ-agi ma yella ur tent-umineɣ ara, ur tent-nekreɣ ara, axaṭer ḍerrunt, ḥekkun-d yemdanen-nni, ur tezmireḍ ad teskidbeḍ, ad k-yini tecɛel tmes deg uxxam neɣ ur neẓri acu i tt-iceɛlen, yeḍra waya, yeḍra waya, umuṛ ɣaybiya. Linsan, umuṛ lɣaybiya ad iṭṭef gar-as d Sidi Ṛebbi, ad izizdeg iman-is gar-as d Sidi Ṛebbi, bac leǧnun ur zmiren ad qerben ɣur-s, u ccayaṭin ur zmiren ad qerben ɣur-s. لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. والله أعلم. D ayen i nessaram, akka i telḥeq ihi d 11:30 srid si radyu Tizi Uzzu, izwal parmi wis sin ɣef ttnaṣfa n wass. Ɣef n-id-, mazal-aɣ yid-wen akked Ccix Ḥemmic di tedwilt Tcerɛit d ddin, d tmuɣliwin merra ɣef wayen i ken-irḥan akken ma d ttnaṣfa n wass, sin wuṭṭun n tilifun, 25 12 90 41, 12 90 44. Ur tettut ara l'émetteur ajdid i d-yernan ɣer tama n Buzgan, tamiwin merra s-d-yessin, 90.7 FM neɣ 90.7. Asiwel amezwaru deg uḥric wis sin. Alo? Alo. Ɛeslama weltma. Lxir fell-awen. Ɛeslama-inem. Lxir. Saɛid si Tizi Uzzu. Anɛam, Suɛad. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix. Bɣiɣ ad steqsiɣ ɣef Sidna Ɛisa ɛalayhi ssalam, asmi i sen-d-yenna Bani Isṛayil, عندما أتاهم بالبينات, tella-d yiwen isem-is Aḥmed, umbeɛd yenna-yasen-d lbayinat. قالوا بلي هذا سحر مبين. Bɣiɣ ad ẓreɣ acu lbayinat i sen-d-yenna. S kra n win steqsaɣ ad d-yini ẓriɣ acu lbayinat. ما هذه البينات؟ Lbayinat. Lbayinat, lbayinat, Sidna Ɛisa. Belli lbayinat belli han d ṣṣeḥ di lḥu Aḥmed-agi, acu lbayinat i sen-d-yefka fell-as, nnan-as هذا سحر مبين. السؤال الثاني, bɣiɣ ad ẓreɣ, aṭas i steqsaɣ akka ccix ɣef leɣna. Acu i ilaq ad tesleḍ, acu ilaq ara tesleḍ? Est-ce que ad tesleḍ leɣna n ccḍeḥ akked lmezhu, ilaq ad tesleḍ? Est-ce que d leḥzen, est-ce que ilaq ad tesleḍ? Xaṭer ma tekra tuɣac, jebbdent akka i d-yuzen, ɣas ur tettḥessiseḍ ara. Ma qqaren akk la musique, ilaq ara yakk, ama d leḥzen, ama mačči d leḥzen. Bɣiɣ ad ẓreɣ acu i ilaq ad tesleḍ, neɣ ilaq ad tesleḍ acemmek. Tanemmirt. Kan. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ṛuḥ di lehna. Ṛuḥ di lehna kan, Ṛebbi. Asteqsi wis sin, alo. Asiwel nniḍen, alo. Sslam ɛlikum. Sslam ɛlikum. Ɛeslama-inek, ṛṛadyu-nni kan ma ulac aɣilif, sens-itt. Ṣaḥit, Ḥmed, bɣiɣ ad k-steqsiɣ nekkini, le comportement d'un musulman, ma yili yesɛa lǧar-is neɣ gma-s neɣ win s-yettilin lmurted. Asmi yemmet lmurted-nni, amek i ilaq ad txedmeḍ? Est-ce que ilaq ad truḥ ad tzureḍ? Est-ce que ilaq ad taẓeḍ ɣur-s? Ur ẓriɣ ara nekkini comment. C'est-à-dire, le comportement d'un musulman devant yiwen lmurted, netta yemmut, amek i ilaq ad ixdem insan? Ncallah, ad tesmeḍ. Ṣaḥit, بارك الله فيك. Tanemmirt, ṛuḥ di lehna. Asiwel nniḍen. Lxir fell-awen. Ɛeslama. Lxir, sɛiɣ sin isteqsiyen, am ten-id-fkeɣ. Nɛam. Asteqsi amezwaru, nekkini qqareɣ di lycée. Ttruḥuɣ ɣer lakul, imir-nni ufiɣ luqt ad ẓalleɣ ṭhur akked lɛaṣer. Dɣa maca, akken-nni ad d-kecmeɣ akkenni s axxam tameddit, 5 neɣ acu, ttɛawadeɣ-as a ccix, sseɣrimeɣ-tt-id. A ccix, ma d agella, akken testeqsa, ma d agella ad ẓalleɣ ṭhur, umbeɛd lɛaṣer, neɣ d lɛaṣer, umbeɛd ṭhur. Ncallah, ad tesmeḍ, ad tesmeḍ. Ma d asteqsi wis sin a ccix, tenna-yi-d temdakelt-iw belli mecka teṭṭseḍ akken iccan-nni, ma hen-tekkseḍ. Ur ilaq ara, xaṭer yakk ayen yellan di lǧetta n umdan d ccafaɛa. A ccix, ini-yi-d amek ara sen-xedmeɣ, meḥsub ma d agella iṣeḥḥa wawal-agi neɣ ala? Ur ilaq ara ad ten-tekkseḍ, neɣ ma tekkseḍ-ten, acu ara sen-txedmeḍ? Ih, ma tekkseḍ-ten, acu ara sen-txedmeḍ? Xlaṣ, ṣaḥit. Ṣaḥit. Tanemmirt. Asiwel nniḍen? Alo? Ṛṛadyu-nni uqbel kulci, ɛeslama-inek, sneɣs-as i ṛṛadyu ma ulac aɣilif. Alo? Anɛam a gma, ad k-d-nsel. Bɣiɣ ad hedreɣ d ccix, ma ulac aɣilif. Aql-ik srid a gma. Alo? Alo. A ccix. Anɛam. Nekkini deg Ɛeẓẓug i d-ssawleɣ, bɣiɣ ad k-iniɣ, 89, xedmeɣ l'opération, kkseɣ-d iẓi. Nekk sɛiɣ 50 sna ɛla kulli ḥal, walakin imir ččiɣ Remḍan ur t-riɣ ara. Parce que imir kan xedmeɣ opération, yumayen kan i Remḍan. Ur t-riɣ ara, nekk imir ar ass-a n wussan, donc tqelliqeɣ. Ɛla kulli ḥal ttẓallaɣ kullec, mais ccɣel ikcem-id weswas. Alors, bɣiɣ ad d-iniɣ acu ara xedmeɣ. Ad sleɣ i ṛṛadyu. Ncallah. Yerbeḥ, ṛuḥ di lehna a gma. Ṣaḥa. Asiwel nniḍen, alo? Alo? 0 26 12 90 41, 12 90 44. Alo? Ulac asiwel, ma ulac ad d-nerr i tiremt-agi, ad s-nɣer s mani. Alo? Ad d-nerr i uḥric-agi, ad s-nɣer s mani usiwel, ad t-id-nernu. Asteqsi amezwaru, ccix, d taqcict i d-isawlen ɣef Sidna Ɛisa, d acu d lbayinat belli atan ad d-ilḥu? Nekni tura, asteqsi-agi yella, tella laya di surat Ṣṣaf i d-yenna: وإذ قال عيسى ابن مريم, yewweḍ armi d-yenna: ويأتي رسول من بعدي اسمه أحمد. D Rrasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Nekni tura lbayinat, lukan ad nruḥ ad nɣer la Bible, même d la Bible-agi yettwaḥerfen, ad naf licarat ḍahira s wannect-agi d-yenna Sidna Ɛisa, di la Bible. Ass-agi yella. Fama baluka ma nuɣal ɣer les Bibles tiqdimin, matalan ma nuɣal ɣer Inǧil Barnaba, ad naf même le nom Muḥemmed yella deg-s. Walakin Inǧil Barnaba yettwaxdem fell-as un boycott mondial. Yella, mazal-it min uṣul l-anajil i yellan di Jazirat Lɛarab, anga llan wudayen imezwura asmi d-yenzel Lqur'an. Yella, llant nnuṣuṣ u kullec. Donc, lbeyinat atentin di l-anajil. Linǧil ṣṣaḥiḥ i d-yersen ɣef Sidna Ɛisa yella deg-s. L-anajil lmuḥerrafa, aṭas i ibeddlen, walakin mazal kra n ṣwaleḥ mazal-itent di l-anajil-agi, lukan yiwen ad yuɣal ɣur-sent ad tent-yaf. Asteqsi wis sin ɣef leɣna, tenna-k d acu i ilaq ad tesleḍ d wayen ur ilaqen ara. Wallah, kul yiwen amek ihedder. Muckil, nekkni daymen, c'est un principe, nekkini ɣur-i, j'adopte ce principe, belli ḥasanuhu ḥasan u seyyi'uhu seyyi'. Ayen yelhan deg-s yelha, ayen n dir diri-t. Ayen n dir iban diri-t, mebla ma nennuɣ fell-as, lḥalalu beyyin, lḥaramu beyyin. Wayen yelhan yelha. Llan kra imeslayen ɣur ifennanen, ɣur Rrasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yeqqar-ak: "إن من الشعر لحكمة، والحكمة ضالة المؤمن أنى وجدها هو أحق بها." Am akken ad ddmeɣ cciɛr lǧahili, ad stadleɣ yes, ad ddmeɣ imeslayen ifennanen, mais asma yilin di ṣṣwab, bennun ddunit, semlalen tagmat, xeddmen, ttɛawanen ɣer lxir, ttweṣṣin s ayen ilhan. Ma d ayen yetthuddun, winna atan iban diri-t. Nekkni tura ma yella ṣṣbeḥ tameddit, ala ayen yetthuddun, ala lɛawaṭif, ala ayen nniḍen i ma nsel, winna ad iأثر ula ɣef l'organisme-nneɣ, nekkni di le corps-nneɣ. Wagi ɛilmiyen athbat belli lketṛa n ssamaɛ n laɣani-nni i yetttucin lɛawaṭif aṭas tthuddunt lkayan n linsan. Ɛilmiyen uthbit dalik. Ma yella d leḥwayeǧ i ibennun, leḥwayeǧ n ṣṣura, leḥwayeǧ n tirrugza, leḥwayeǧ n tagmat, leḥwayeǧ n, ur sɛiḍ ad d-nini deg-s leḥram, bnadem ur yettkeṭṭir ara dayagi. Asteqsi nniḍen, d yiwen i d-isawlen, yenna-ak ineslem asmi ara yemmet, lmurtad, d acu i ilaq ad t-ixdem? Wallahi, nekkni di lweqt-agi neqqar-d belli ma ɛada ccɛair ddiniya, ur zmireɣ ara ad ruḥeɣ ad ẓẓalleɣ ɣef yiwen murtad, irtedda ṣaraḥatan, ibeggen-d, ẓran-t akk medden, ur ihedder, ur yettnaɣ, yettuqim, ur zmireɣ ara ad ruḥeɣ ad ẓẓalleɣ fell-as, walakin ma yemneɛ-nnic ad beddeɣ di lǧanaza-s, ma yemneɛc ad ruḥeɣ ad beddeɣ la veillée, ma yella d lǧar-iw. Rrasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yufa-d yiwen wuday la ineṭṭel, yebded netta d ṣṣaḥaba, nnan-as ṣṣaḥaba: "Ya Rasul Allah, wahi d uday." Yenna-yas: "أوليست نفسا؟" Yenna-yas: "D nnefs." Yenna-yas: "Nekkni نحترم النفس البشرية، نحترمها." U daɣen le point-agi, pour ne pas créer des problèmes, parce que d lǧar-ik. D acu d l'objectif ma ruḥeɣ ur ḥeddreɣ ara yakk? D aɣunzu n teɛdawt. Acu ara d-xedmeɣ taɛdawt deg lǧar-iw, alors que gar-as d Rebbi? Donc, ccɛair ddin ur n-txeddmeɣ ara. Ma yella ruḥen, ẓriɣ murtad, u yuṣerriḥ, ruḥen ad ẓẓallen fell-as lɛibad, nekk ad jebdeɣ iman-iw, ur ttẓallaɣ ara. Walakin ma yella d yiwen gar-as d yiman-is kan, wid yeẓran belli la seconde i yemmut ur itub ara, أنا نصلي عليه وإثمه عليه. Ma yella ur itub ara, wagi ulac lickal deg wannect-agi. Asteqsi nniḍen, yiwet n tlemẓit i d-isawlen, teqqar di lycée neɣ di tesnawit, tenna-k ur sɛiɣ ara lweqt ad ẓẓalleɣ ṭṭuhur d lɛaṣer, amek ara texdem yal mi ara d-tekcem tameddit? Wagi muckil mačči n weltma-tneɣ-agi kan, muckil yakk ixeddamen. Ccṛeɛ-nneɣ yewta mliḥ, ixdem-d ǧemɛ tteqdim, ixdem-d ǧemɛ ttaxir. Ma yella tezdeɣ juste à côté n lycée, qbel ad d-truḥ ɣef 2 bac ad d-truḥ ɣer lakul, surtout di ccetwa, tezmer ad teẓẓal ṣalat lǧemɛ bayn ḍḍuhr u lɛaṣr, lǧemɛ tteqdim. Ma yella tebɛed, mačči di lakul i tezdeɣ, ur sɛin ara anga ẓẓallen, mi tewweḍ s axxam ad tenwi ǧemɛ ttaxir, qbel d lawan n ṭṭuhur ad tenwi ǧemɛ ttaxir, mi tewweḍ ɣer din ad teẓẓal ṭṭuhur d amezwaru, lɛaṣr d wis sin. Ulac lickal. Asteqsi nniḍen, d taqcict daɣen i d-isawlen, tenna-k mi ara tekkseḍ accaren, d acu ara sen-txedmeḍ? Wallahi, lafḍel, ayen yakk la d-iffɣen si linsan, de préférence ad t-yenṭel bnadem. Iger-it ɣer ddaw wakal, teǧǧeḍ-t, ur t-tṭeggir ara, xaṭer linsan muḥtaram, linsan كرمه الله, ayen yakk la d-iffɣen seg-s, ama d aksum, ama d ccɛer, ama d, diri-t ad t-iḍegger bnadem di lewsex. Walakin mačči meɛnah ma d-nini diri-t, meɛnah ilaq ur t-tṭeggireḍ ara, axaṭer ma d-nini ilaq ad yuɣal d lferḍ, ma ur t-texdimeḍ ara tesɛiḍ ddnub, netta mačči d wagi i d-neqsed. Meɛnaha ɛala listiḥbab, bac bnadem ad iḥafeḍ, u ad yesɛu laǧer deg-s, yelha ad t-yejmeɛ, ad t-iḍegger s amkan igi ur numis ara, neɣ ad t-iger ddaw wakal, de préférence. D yiwen i d-isawlen wagi seg Iɛeẓẓugen, yenna-k si 89 i d-ikkes iẓi, yečča Remḍan imir-nneɣ, ur t-yerri ara, tura ikcem-it lweswas, amek ara yexdem? Yelha lweswas-agi si liman, mačči d cciṭan. Axaṭer ukan d cciṭan, tatut akk yessettu di Remḍan-agi. Imi tetqellqeḍ seg wass-nni bac ad tɣermeḍ, axaṭer tettwalaseḍ. Lḥeqq n Ṛebbi ilaq ad t-tefkeḍ. Ama d lḥeqq n lɛebd, ama d lḥeqq n Ṛebbi, ḥaca ma yella isemmeḥ-ak-t. Dagi, nekni ad d-nini, mkul aseggas ay yečč bnadem, yili ur t-iɣrim ara deg useggas-nni, yettwalas deg-s. Ma yufa-t-id Remḍan nniḍen, ad idubli. Ma yufa-t-id Remḍan nniḍen ur t-yerri ara, ad itripli. Ma yufa-t-id Remḍan nniḍen, daɣen ad yernu, ad yernu rebɛa iberdan. Donc, dagi nekni ad s-nini i wagi, ma yella tṣeḥḥaḍ ur k-yuɣ wara, tettwalaseḍ ad tɣermeḍ aggur Remḍan nni teččiḍ, neɣ le temps de jour nni teččiḍ. Umbeɛd, mkul aseggas i iɛeddan si 89, alors 90 armi d 95, ṣafi 6 snin, mazal d-iwwiḍ Remḍan 95, donc ad nini 5 snin. Donc, lfidya multiplié par 5. Wagi, dans le cas ideg lmustawa lmaɛici-nnek labas bih. Tzemreḍ. Xaṭer yiwwas yiwen yesɛa 25 ans, nefta-yas, mi k-iqqar sɛiɣ idrimen. Inna-k jih, inna-k la, la, ur d-iyi-d-xeddmet ara rruxes, neḥseb-as 25 millions ass-nni. Walakin wagi, ma yella d win yesɛan, Allah ɣaleb, aisé, mačči si lqella, ad yefdu la moyenne de 10000 i wass pour 5 ans. Ça veut dire 30, 10000, 3000 dinars, 3000 dinars fois 5, ad d-ɣlint di 15000 dinars. Ad tent-yefk. Ma yella d win ur nesɛi ara, lfuqaha nnan-ak ad yefdu, ad yeɣrem ayen yečča, u ad ten-yefdu une fois, biniyet iḥuza-d yakk ayen nniḍen. Parce que Allah ɣaleb ur yezmir ara ulac ansi yefdu. Mais win yesɛan ilaq ad ten-yefdu. Allahu aɛlam. Mazal-aɣ dima yid-wen d isawalen-nwen, 26 12 90 41, 12 90 44. Allo? Allo? Allo, allo, السلام عليكم. Ɛeslama a weltma. Asiwel ur yeṣfa ara, meɛna ad neɛreḍ ad nefhem d acu d-teqqareḍ. Allo? Allo, oui. Naɛam a weltma. Am d-nsell a weltma. Ṣaḥit. Ad tsemḥeḍ a weltma, ɛiwed-d asiwel, ur d-nesli ara, ur d-nefhim ara d acu d-teqqareḍ. Asiwel nniḍen. Allo? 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 Naɛam a weltma, ɛeslama. Allah yesselmek, zemreɣ ad hedreɣ ak ccix? Naɛam. A ccix, nekk i d-yuɣalen seg imi k-d-nniɣ ɣef nnesxa-nni, mi tenniḍ d nnesxa ilaq ad tuẓam u ad tṣeddeq fell-as. Mi a ccix, nnesxa kif ur gulleɣ tura nekkini, lliɣ ssneɣ yiwen. Ssneɣ yiwen, tura ccix, mi nemyussan, yeggul-iyi-d, yenna-k, qal-iyi belli ur tettaǧǧaḍ ara, que ce soit les conséquences. Nekkini gulleɣ ɣef nnesxa-nni imiren, mais après juste mi gulleɣ ɣef nnesxa-nni, yettbin-iyi-d ixeddem leḥwayeǧ, ur ixeddem di la drogue, leqtila, et ainsi de suite. Nekkini annect-nni ur tt-yesɛi ara, d annect-agi ṣafi bɣiɣ ad jebdeɣ iman-iw. Maɛlic, am d-ɛawdeɣ ttewḍiḥ, axaṭer ayen akken i m-d-nniɣ mu'akked, walakin imi d-terniḍ un détail, am d-ɛawdeɣ ttewḍiḥ. Ṣaḥ. Qqim-d ad tesleḍ s ttawil n ṛṛadyu. Asiwel nniḍen. Allo, السلام عليكم. Ɛeslama. Ṛṛadyu Tizi Uzzu. Naɛam. Yerḥem waldik, tfeḍḍel a ccix. Ruḥ, ruḥ, ad nsel. Aql-ikem yid-s ad nsel. Naɛam. Aql-ikem yid-s ad nsel a weltma. Ruḥ. Steqsi-inem. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. Axir. Axir a ccix, bɣiɣ ad kem-id-steqsiɣ, بارك الله فيكم, على الحصة وجمعة مباركة إن شاء الله. Allah iɛezzek. Incallah. Ad k-id-steqsiɣ a ccix, ccɣel lliɣ ttuẓumeɣ letnin u lexmis u ayyam lbiḍ. Xir ma ẓẓagen ttuẓumeɣ. Umbeɛd a ccix aseggas-agi, tikkal imi yebda uzemmur ḥebseɣ, ṣafi ttruḥuɣ zedɣeɣ di la cité, umbeɛd ttaliɣ ɣer taddart, ur d-nettruḥ ara mi d-nemɣar deg uzemmur. Ḥebseɣ a ccix, umbeɛd ar ccher-agi kan a ccix yuɣal, mi lliɣ akken i ttuẓumeɣ ttreyyiḥeɣ, umbeɛd asmi ḥebseɣ a ccix, ccɣel yella wacu ixuṣṣen. Lliɣ ara murtaḥa. Tura ccix uɣaleɣ, lḥemdulillah, lliɣ murtaḥa. U ddeɛwa mustajaba. Wallah, ccix, tul ma dɛuɣ, ttwaliɣ Rebbi subḥanahu yestajab-iyi-d dduɛa. Incallah. Asteqsi-nniḍen a ccix, wa ccix, dima mi ara qelbeɣ akkagi, targit neɣ wallahu aɛlam a ccix, ttafeɣ qqareɣ iman-iw, ya Rebbi fell-ak ttekal. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Rru'a a ccix, ttwaliɣ diɣen, ttwaliɣ mliḥ, qqareɣ Lqur'an, ad afeɣ lmuṣḥaf akkagi, lqaɛa ddmeɣ a ccix. Ṣam lḥaǧa yelhan, neɣ. Incallah. Ṣaḥit a ccix, بارك الله فيكم، والله يعاونكم إن شاء الله. Incallah, ajmaɛin. Ruḥ di lehna a weltma. Allo, asiwel nniḍen. Allo. Ɛeslama. Xir fell-awen. Ɛeslama-inem. Bɣiɣ ad d-fkeɣ asteqsi. Ma teɣreḍ Lqur'an, est-ce que ilaq ad tiliḍ Ccɣel en même temps ad taɣeḍ lḥeǧǧat. Allô? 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 Naɛam a weltma, ɛeslama. Radio Tizi Uzzu? Naɛam. Naɛam a weltma, am d-nsel. Est-ce que Radio Tizi Uzzu? Naɛam. Radio Tizi Uzzu, weltma, ɛeslama. Allô? Allô? Ur d-tsell ara daɣ, tsemmeḥ. Allô? Allô? Naɛam a weltma, ɛeslama. Allô, ṣaḥit? Ṛṛadyu-nni ma ulac aɣilif, sens-it. Allô, ṣaḥit. Ɛeslama. Am d-isel? Naɛam. Allô? Naɛam a weltma, naɛam. Ma tbeddeḍ? Mi ara teqqimeḍ. Teqqimeḍ, ur tezmireḍ ad tekkreḍ. Voilà, et donc ad ɣreɣ tasuret, umbeɛd ad rǧeɣ, umbeɛd ad ruḥeɣ ad ttɣamaɣ, ma ttɣamaɣ ɣer lqaɛa, ttawḍeɣ ara ɣer lqaɛa. Qqim-d ad tesleḍ i tririt s ttawil n ṛṛadyu. Ncallah. Snat rkat beɛd lɛica. Tigi mačči d ccafeɛ u lwitr. Naɛam. Ad tẓall snat rkat, mbeɛd ad ternu ccafeɛ u lwitr. Ruḥ. Ad ẓalleɣ snat qbel lɛica, mbeɛd ad rnuɣ rebɛa rkat lɛica, mbeɛd ad rnuɣ. Naɛam. Maɛlic. Tanemmirt a weltma. Ur nefhim ara asteqsi aneggaru. Ulac aɣilif, ulac aɣilif, ṣaḥit. Nefhem ssual, maɛlic. Tanemmirt a weltma. Ruḥ di lehna. Ad d-nerr ɣef isteqsiyen-agi. Ihi, asteqsi amezwaru ad d-nuɣal ma d tina n sgellin i k-yennan mi ara teggalleḍ ad tḥenteḍ ɣef lḥaǧa d acu ilaq. Tura nekkni dagi, bnadem ilaq ad yefhem belli leḥkam lfiqhiya laysat ɛiqab. Mačči ɛiqab. Ma ad d-yini ad tuẓumeḍ 3 ayyam axaṭer tḥenteḍ, mačči ɛiqab, wa innama tebri'at ddimma. Meɛnah bnadem ma yella yettwaḥettem ad yeḥnet, am tigi weltma-tneɣ-agi, mbeɛd mi teggul, mbeɛd iban-as-d wayen d as-d-ibanen, ilaq ad teḥnet. Tuberri'u ddimma gar-as d Sidi Ṛebbi belli ur teḍlim ara wagi, ayen ayagi fi teggul, umbeɛd Ṛebbi yenna-as-d uẓum 3 ayyam bac nnefsiya-nni-ines, u ccuɛur-nni-ines, u tta'nib ḍḍamir ur ttili ara. Meɛnah gar-as d Sidi Ṛebbi, yezzazdeg iman-is, mačči ɛiqab. Mačči parce que tḥenteḍ ilaq ad tuẓumeḍ axaṭer Ṛebbi yeggul deg-m, iɛuqeb-ikem-id. La, la. Tagi d tamezwarut d lajr, tis snat ḥukmun cerɛi, tis tlata hiya tebri'at ddimma, am win ay yenɣen yuẓam takeffart. Bac nnefsiya-nni-s ad ters. Ur s-d-hedder ara daymen belli xedmeɣ, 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 umbeɛd daɣen ɣelqun li abwab cciṭan, bac cciṭan ur d-ittruḥu ara ad d-ittweswis daymen, je n'ai pas fait mon devoir, xaneɣ, xedmeɣ, xedmeɣ, bac Ṛebbi ad ikkes yakk lwasawis n cciṭan. Donc, il vaut mieux ad teččeḍ 10 imeɣban, neɣ ad tuẓumeḍ 3 ayyam, u ad teǧǧeḍ ccɣel-agi, mi d am-d-iban wayen ur nlaq ara deg-s. Wallah aɛlam. Aytmaten-a i d-yessawlen, tella tettuẓum tenna-k snat tikkal di ddurt, ur ssineɣ ur tesɛi ara lweqt, tuɣal ɣer ɣur-s, d acu ara s-nini. Ṣaḥiḥ. Tura wagi atan nettat tenna-t-id. Teqqar mbeɛd ceɛertu biɛadam rraḥa. Acuɣer? Parce que le corps-nni-ines yebda la yettadapti ɣer lɛibada. Asmi tt-teǧǧa, cciṭan yebɣa ad as-yaf abrid. Il vaut mieux ad tuɣaleḍ s annect-agi, u ḥetta ssual nniḍen, أرى في المنام دائما وأشعر بالثبات وكذا وقراءة، هي tigi neqqar-asen mubeccirat fi luɣat ccerɛ. Sufɣent kan ɣer lxir d ayen. Sufɣent ɣer lxir, d ayen ilhan, ma d ayen n diri turgaḍ, Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-yak, beddel idis, texzuḍ cciṭan, لن يصيبك إلا ما كتب الله لك. Asteqsi nniḍen. Ẓẓal s ibeddi, ẓẓal s tɣimit f kursi, ma ur tezmireḍ ara, ẓẓal.